pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Lupo. Lupo fa jent pachific ed el es ün magliadrun. Il plü jent al sch'el po simplamaing magliar, durmir, magliar, durmir, lura darcheu magliar e lura darcheu durmir. Hoz voul mamma ir a spass cun el. Lupo, Lupo, ingio esch? Ve cha noi hain a spass. Sto quai esser? Eu stun güst uschè pachific. Dai lupo, nu far uschè da chastör, ve uossa ed es uschè bel dadoura. Qui aint però eir, manaja lupo. Hai, ma ün pa ajer frais-ch fa bain, ve uossa. Ajer frais-ch? Eu vess bler pü jent üna liongia. Quella poss avair cu cha tü tuornas. Üna gronda? Eu invece poss avair üna gronda. Bun, üna gronda, ma uossa vains. Üna gronda liongia ed ün toc salsiz. Ma be ün tochin. Üna gronda liongia, ün toc salsiz ed ün pêr macaruns cha vo vaivat fat da jantar. Quai es massa bler, disch mamma. Allura nu vegna est il magliar. Inschinà suna massa debel per ir daman a chaminar. El guarda cun seis ögls da channa in per mamma. Mamma suspüra. Bun, amo ün pêr macaruns. Ma lura basta. Dadorvart savura lupo ün pa quia ed ün pa là, lura dozza la chomma e fa seis pisch. Uossa pudaina turnar, disch el. Ma na, lupo es bluord, uossa giaina amo ün toc. Lupo suspüra. I sto esser. Eu nu sa perche cha quists umans vöglian adüna chaminar per tuot il muond intuorn, marmuogna el be da per sai. I's pudess tuottüna far alch ün pa pü interessant. Oh na, oh na. Uossa vain donna Sina cun seis chan Hercules, quel blagherun. Ciao lupo, eu sun staziunal e scha Sina nu vess tschüvlà cha stopcha gnir subit inavo, füssa currü amo fin süsom il Piz Pisò. Ma id es da far per cumond. Ah, manaja lupo. Hai e chava ora mürs n'haja e n'ha fat sgüra desch foras. Ma di tü, disch lupo. Lura as lavurava era bler. Hai, ed er n'haja stoi ir a chatschar la levra e tilla n'ha chattada infra trais secundas. Sina ha dit ch'ün chan sco eu detta be üna jada. Quai crai er eu, manai lupo. E lura n'haja amo «Ve Hercules!» cloma donna Sina. Noi hain uossa! Diau sia lodà. Ciao lupo! Ciao Hercules. Lupo, ve, uossa giaina a chasa, disch mamma. A chasa maglia Lupo il prüm la liongia, lura il toc salsiz e l'ultim amo ils macaruns chi sun aint il plat. Uei, uossa n'ha il vainter plain e schlop bod. Lupo va aint in stüva, ingio cha Nic guarda cudeschs. El as metta jo strusch cunter Nic, quel til dà ün per glischadas, Lupo til licha il man e lura s'indurmainza'l. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.